Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Тахана Ӏанди борзе даьхкина ву, Ӏанди гӀуллакхана жима. Белхе. Белхе даьхкина, да, хӀокхуза Ахьяд ву, Хьасан ву, Хас-Мухьаммад ву. О, Хас-Мухьаммад, цхьа хаза хӀума дийцинера тхуна дона. Кхуьнан пайда эца доккху вай цхьаьна дона. Хас-Мухьаммад, юха дийцахьа тхуна. Дийцахьа, Хас-Мухьаммад. Вай дай дара-кх цхьа кица. Къонахчун таьллаш хи суш хила дезара олий. Отец алара иза. ТӀаккха ас со кхета а ца кхетта, ас аьлла тхан дега, и таьллаш хийца деза боху хӀун ду аьлла. Таьллаш вай говран цхьа дехьа-сехьа уллуш болу груз ю-кх иза. Ю. Къонах дуьнен чу йоккхучу хенахь иштта таьллаш ги оьхкина воьдуш ву алара тхан дас. Шен пайде долу хазахеташ долу хӀума хӀокху чу кхуссубахь, шен ял йолу ледарло ялахь я дӀалачкъо дезарг хӀокху тӀехьа чу кхуссубахь. ТӀаккха даиман хӀокху чохь дерг гуш ма дай цуьнан, шен пайда, шен хаза хӀума, дика хӀума, шен даьлла дика хӀумаш гуш ду цуьнан, ткъа хӀокху чохь дерг цуьнан дицделла. ТӀаккха и таьллаш хуьйцуш хила везара боху, хӀара ду. Ткъа и шен вон хӀума наггахь шен вон хӀумане бӀаьрг тухуш цуьнан ойла еш хила везара къонах тӀаккха. Боху, олий, иштта алара-кх цо чӀогӀа. Кхачам боцург. Къарге маьӀна долуш хӀума хӀиттира. Дела ду-кх. Валла дӀаваллалц нийсвала веза боху ду-кх Дала дона. А, и ду-кх. Дела. Нийса хӀун бу хаьа шуна? Дала боху некъ бу. Дала боху дара, ца боху ца дара. Ницкъ ма кхоччу. Дела реза хила. Дала боху ду-кх, Дала боху. Амин.